Kwenzeke ke ngoku ngu-part 3 lona kaNokhaphetshu. Kwenzeke ke ngokuba ivakale le nto ayenzileyo uNokhaphetshu apha esikolweni, bizwe nabantwana asitsho sakhe isitori uNokhaphetshu. Basaspendwe ke, kuthiwa bazosaspendwa iveki. Hayi, nyhani ke nakwaba ngxanyelwe for loo nto leyo, kodwa yena apha entliziyweni abeyiqonda uba sukela namhlanje ndizohlonitshwa mna okusalayo, into ebalulekileyo. Kwenzeke ke ngokuba uNokhaphetshu lo besesikolweni ke ngoku. Kukho omnye umfana apha, igama lakhe unguZigidigidi, umntana othulileyo apha eklasini, ayingomntana othanda uthetha. Kwenzeke ke ngokuba kuvakala uba utata kaZigidigidi nomama kaZigidigidi basephareyithile. So uZigidigidi njengoba ethule kangaka, it's because of uyagoyisha, ne? So ke ngoku ke ayibalise ke nguZigidigidi ngale mini utata khe ambize ngayo, ayibalise uba yho, andisavuya utata ke nondibizile. Ndine-feeling yoba umama notata bazolungisa izinto, uyayincokola mos. Hayi, ngale mini ke ngoku uZigidigidi ehambe eyobona utatakhe, afike abethwe lizulu. Bavakashelwe lizulu kowabo, ubuhlekazi avakashe, asweleke uZigidigidi. Yho, hayi ke sanigcwale ke ngoku esikolweni uba uZigidigidi le nto ayenzelweyo yenziwe nguNotapile. Ifemeli kaNotapile idume kakubi ngoba unomakhulu ogqwirhi. Heyi, kwakungekubi. Kwenzeka ke ngoku uNotapile ampole ke ngoku eklasini ngemini atwele, azitsho vele, atsho uba vele umakhulu wakhe uhamba ngekhetshi. Nale nto yabantu abangasisiki, uba benze isonka sombhako bangasisiki, bayafika bona noomakhulu bakhe bafike bathathe eso sonka eso basikhwele bahambe baye eGwadana. Bayahamba baye eGwadana ngeso sonka eso, benze noba yintoni na abafuna uyenza, basibuyise ekuseni ngoba abantu abazisiki izonka zabo. Abanye bayafika ebusuku babasebenzise, yile nto bavuka bediniwe. Watsho futhi uba banelisti yabantu phaya esikolweni abafuna ubagqiba. Wabesitsho futhi, wabesithi uZigidigidi lona ufe kancinci. Ufe kancinci ngoba akazazi bebeyofunani phayana, le nto ibingajonganga naye. Wababiza ngamagama abantwana esikolweni uNotapile, uba ubani nobani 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 bakuloo listi leyo. Umamele ke ngoku uNokhaphetshu, ziyamothusa ezi zinto ezi. Kwabe kukho omnye ke ngoku kwathiwa nguLuyolo. ULuyolo lalisithi ke ngoku uLuyolo uyifemeli noNokhaphetshu. Lalingadlali mani, lalingadlali izulu kuloo veki lelo, lalingadlali mani. Ame emnyango uLuyolo athi, ndikulindile kakade, akutshiwo kwathiwa kuthiwe uzozondithatha. Tshiwo kakade uba kuthiwe uzozondithatha. Uyothuka ke ngoku uNokhaphetshu uba yheni nani lo mntu njengoba bendicele noba afuna uba nguMatha nje wam. Wabehlekwa ke kowabo uNokhaphetshu, kwathiwa ewe kaloku noba befuna nokuqhentsulela ndikuxelele koohili bakhe abanikwe ngumakhulu wakhe naye. Yayimbi into kaZigidigidi, nditsho nangexesha wayongcwatywa kwakukubi. Ezisola ke ngoku uNokhaphetshu uba Thixo, ndandifunani kulo mhlaba mna abantu abathakatha openly. Uyayiva? Ngapha kukho enye ilali esezantsi, akungeni kwamoto. Ayibuze uNokhaphetshu le nto uba le lali lena ephayana endaweni ethile ekungangeni kwamoto, uba kuyagrosarwa yonke into yakhona yehla ngeleli, kwakutheni? Kuthiwa hayi, yayizindawo zabantu babebaleka kuzo, iindawo zamasela. Yayindawo zamasela xa befuna ufihla imfuyo abazibileyo. Yonke loo nto leyo yayindawo zabo eziyana zokuzifihla. So abantu sebeqhelile. Abantu bakhona uba bazoya etawuni, umntu akabacaba, umntu funeka aphume 5 hours xa izothatha imoto ephuma ngo-8, ngoba kaloku kule ndawo uNokhaphetshu ahlala kuyo
kuneemoto ezimbini eziphuma ekuseni. Uba zikushiyile ke libala uye etawuni ngoba zophinde zibuye emalanga. Azikho nje iimoto eziflowuthayo. Kunekuphuma ngo-7 khona ephuma ngo-8. Uba zikushiye libala uyoze uye ngomso etawuni unless ke nineemoto zenu nina apho. Seyazibuza ke ngoba kwakutheni ndandifuna nendawo enje mna, ndandifuna nendaweni enje. Kodwa uyonwabile apho udlala i-netball, uhamba iitonamenti mntakabawo, ufunda ezi ngoma. Noba unganxibi iqhiyene egqabi indimo, ndiyakushiya yinjuke zomqhekezo. Uyayiva? Uyamandelwa yile ndawo uphinde futhi uyoyika le ndawo. Kodwa nje seyizixelela uba ungowalapho. Yeyi, kukho ke ngoku umntana wakulo nokhaphetshu okhuthela ingathi uphambene. Akafundi, akathandi uncokola, unobuqabarha, akathandi nezihlangu, akathandi nohlamba. Nditsho nangemhla wayeqala ufikisa ebhaqwa nguye unokhaphetshu le, ebede azilibali noba funeka alungise ngoba kaloku ngoku usexesheni. Umbone seyiphixize imarhiphi yiloo way, funeka emane ekhunjuzwa. Kodwa uyasebenza, akanamngane, akananto, uziphilela nalo nokhaphetshu. Qha nguye umntu amvayo apha efemelini. Bahamba ke ngoku unokhaphetshu, uhamba naye ke ngoku lona unantsika umxoxozi, unomxoxozi. Bahamba bayotheza ngenye imini. Kule nto yabo ke ngoku unokhaphetshu nonomxoxozi beyotheza nje, wathwalwa ke unomxoxozi phambi kwanokhaphetshu. Wathwalwa. Wabuye lila unokhaphetshu engayazi noba yintoni le nto yomthwalo. Efike exela nje uba kukho abantu abafike barhiphula abakidnephe. Ufika yena uthi bakidnephe unomxoxozi ntontontoni. Kwabe kuthunyelwa abantu emalanga uba sicela ningamkhangeli unomxoxozi ukuthi sisazobuya sizomcela kakuhle ngendlela erayithi, ukuze unokhaphetshu ayazi uba kukho into ebizwa ngokuthwala, uba abantu bayathwalwa basiwe emendweni. Uyeza ku-part 4 kanokhaphetshu.